Kameruje się, cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. A dzisiejszą Śląską Karuzelę gości niezwykłe miejsce, tramwaje śląskie. Kameruje się, cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Witamy na Śląskiej Karuzeli. Są takie odcinki, które spełniają marzenia, przynajmniej moje z dzieciństwa. Zaczynamy. Kajra, masz bilet? Nie mam. No całe życie Dostanę na gapę. mandat, ale z nami dzisiaj jest Jakub, który nas wprowadzi w cudowny świat i opowie nam o tramwajach. Podobno jesteś takim miłośnikiem, że właściwie ci się śnią tramwaje, że mógłbyś spać w tramwajach, z tramwajami Może i że spał. w ogóle... Zaraz Nie no, się podobno zdarza się, że mi się czasami coś nie śni związanego z tramwajami, ale Naprawdę? tylko podobno. Takie pogłoski tylko Tak, chodzą. tak. Jakubie, czy pamiętasz pierwszy moment, kiedy przejechałeś się tramwajem? Nie pamiętam dokładnie, wiem, że miałem około 3 lat i wiem, że to był dokładnie ten tramwaj, który widzimy za nami. Co ty mówisz? A skąd w ogóle u ciebie taka miłość i pasja, zamiłowanie do tramwaju? Żebym to wiedział. Po prostu kiedyś rodzice zabrali małego Kubusia najpierw na wąskotorówkę w Bytomiu, później na tramwaj na ulicy Piekarskiej, no i zgotowali mi tak całą karierę zawodową. Ależ od samego początku? Od prypeczka takiego? Że tramwaj i... Cały czas tramwaj, wszystko w ogóle, tory, to już od razu były oczka, jak 5 złotych i... No i tak wyszło. Co jest pięknego w jeżdżeniu tramwajem? To jest ten moment, kiedy uświadamiasz sobie, że jesteś takim mało widocznym trybikiem w tym codziennym krwiobiegu miasta, tak? Jeździsz po prostu, tej pracy nie widać do momentu, kiedy jej nagle zabraknie, tak? Tego tramwaju jeżdżącego po mieście też nie widzimy do momentu, kiedy stoimy na przystanku i tak nie ma. Zresztą zawsze tak było, że co by się nie działo, te tramwaje jeździły. Jeśli pamiętacie, no nie wiem, dżumę Alberta Camus, no na litość boską, całe miasto umiera, wszystko, a te tramwaje, cóż z tego, że w innej rogi, ale jeżdżą, cały czas serce miasta bije. Skąd w ogóle wzięły się tramwaje? Tramwaje wzięły się w zasadzie skąd ci sama nazwa tramway. No, było od pierwszych takich wózków prymitywnych, którymi ciągnięto w kopalniach czy po dokach angielskich, po torach różne towary, urobek, nie wiem, ryby, wszystko co przeładowywano na statki. Później z tego urodziła się duża kolej, no ale gdzieś tam ktoś wpadł na mądry pomysł, że przecież czemu nie można by tym ludzi wozić po większych miastach? I tak w latach 30. XIX wieku zaczęła się kariera miejskiego transportu czynowego, jak to się dumnie nazywało. No i tak urodziły się tramwaje. Powiedz, gdzie dokładnie się znajdujemy? Znajdujemy się w zajezdni tramwajowej Bytom-Stroszek na północnych rubieżach Bytomia. Najbardziej wysuniętej na północ zajezdni na największej w Polsce sieci tramwajowej, czyli sieci Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Zajezdnia w tym roku obchodzi swoje 56. urodziny. Wow! To i tak jest junior, bo on ma 75 lada moment. Ma imię? Jeszcze starszy od tej Paulek. zajezdni. Paulek. Tak. Skąd takie imię? A to na cześć jednego z naszych długoletnich pracowników. Jakubie, mnie interesuje taki moment, myślę, że Państwa również. Kiedy jest ta decyzja u motorniczego, że jeszcze czeka na tego biegnącego, a kiedy już jedzie? Generalnie czekamy, jeśli można zaczekać. Wiadomo, że to trzeba też wypośrodkować w pewnej sytuacji. Jeśli zamykamy drzwi, mamy już ruszać z przystanku, wszystkie światła nam na to pozwalają i nagle gdzieś tam na horyzoncie pojawia się jakaś owieczka dobiegająca, no... Też miejmy do siebie nawzajem szacunek, przecież pozostali jakoś potrafili zdążyć, przyjść na czas. No a tak poczekamy na tego dobiegającego, światło nam zgaśnie. 2 minuty darmowego oczekiwania wygrane. Tylko że te 2 minuty to jest dla nas niby nic, ale dla kogoś, kto się spieszy na przesiadkę albo któremu zaraz pociąg zwieje, te 2 minuty robią nagle 2 godziny albo i 4 godziny. Czyli ponieważ to jest komunikacja zbiorowa, to trzeba jakby uszanować. No niestety. Że tutaj się musimy dostosować do tego systemu. Tak, no zbiorowość. No nie
interesuje, jak tramwaje zmieniały się na dziejach historii. Jak to wyglądało? Zaczęło się od czego? Zaczęło się w ogóle historycznie, zaczęło się oczywiście od konika. Okej. Zaczęło się od konia, który ciągnął wagon po ulicach, no ale tramwaj konny to było skomplikowane przedsiębiorstwo. Było bardzo skomplikowane przedsiębiorstwo, bo nie dość, że te konie też nie dość, że motorniczowie kiedyś tam musieli mieć przerwę, to koń też musiał mieć przerwę. Okej. Poza tym jeden koń wagonu pod górkę nie pociągnął, więc na bardziej skomplikowanych odcinkach trzeba było trzymać całe statko koni w zapasie, nieraz i po 3, żeby to wciągnąć. A poza tym osobno konie zdrowe, osobno konie chore, bo co zrobimy z chorymi końmi? No przecież muszą mieć osobną stajnię, gdzie wydobrzeją. To było bardzo skomplikowane i bardzo brudne Okej. przedsięwzięcie. Więc zaczęto wymyślać, co z tym zrobić dalej. Pomysły były różne. Mamy lata mniej więcej 70., 80. XIX wieku, więc o prądzie elektrycznym to my tak gdzieś dopiero możemy pomarzyć. Pomysły były różne. Na przykład był inżynier polskiego pochodzenia we Francji, pan Mękarski, który wymyślił sobie tramwaj pneumatyczny. Co to znaczy? No, po prostu na sprężone powietrze. Aha. To, że trzeba było gdzieś te butle dobijać i tak dalej, to też tak działało, bo nie działało. No to co myślimy? No ale duża kolej ma parowozy. No to wpuśćmy parowozy w miasto. O matko i córko, co się z tego działo. No. Mieszkańcy pierwszych i drugich pięter w kamienicach pokochali ten pomysł od razu. Do tego stopnia, że ponoć nawet w Bytomiu było przyzwolenie od policji, żeby blokować przejazd tramwajów parowych, kiedy wszedł prikaz od burmistrza, że mają jeździć konne przez miasto. Podobno mieszkańcy mieli pełną zgodę na blokowanie parowych, jeśli pojawiły się na tych trasach. No ale na całe szczęście przyszedł koniec XIX wieku i przyszła elektryczność. Okej. Została nam potem pamiątka w postaci prądu stałego. Bo w Gniazdkach mamy w domu prąd przemienny, a tramwaje dalej jeżdżą na prąd stały. Naprawdę? Tak, dlatego że po prostu wtedy, kiedy elektryfikowano tramwaje, nad prądem stałym lepiej żeśmy panowali. I tak już nam zostało. A istnieje szansa, że to się jakoś zmieni, czy raczej jak już jest na stałym, to tak już będzie? Teraz to się zmienia na najniższym możliwym poziomie. Bo to, co stoi za naszymi plecami, te nowoczesne wagony z sieci pobierają prąd stały, a silniki mają już przemiennego. Po prostu aparatura elektryczna już o to dba sama. Wiesz co, ja jestem bardzo ciekawy, ile kosztuje tramwaj? W dziesiątkach milionów złotych liczyć. Zależy jeszcze w dodatku jaki, bo tramwaj to nie jest tak jak samochód, że po prostu jest z bieżącej produkcji, przychodzisz, kupujesz i tak dalej, tylko tramwaje są szyte na miarę podzamawiającego. I to zawsze dane miasto wymyśla sobie jakie... Wymyśla sobie specyfikacje, co mieć. chce mieć i tak dalej, a producenci się pod to dopasowują. I kto wygra, ten bierze zamówienie. Czyli to może być nawet kilkadziesiąt, tak? Może być. Milionów. Tak. A ten na przykład ile kosztuje za nami? Ponad 4 miliony złotych. Ja cię kręcę, Kosztowało. czyli właściwie każdy pasażer może się czuć luksusowo. Oczywiście. Tak jakby Limuzyna za kilka milionów z szoferem? Nieprawdopodobne. I to jeszcze ekologiczne. Oczywiście. Powiedz, w których tramwajach ty się najbardziej miłujesz? No, muszę chyba odpowiadać. Odpowiedź stoi za nami. Naprawdę najbardziej wymagające do prowadzenia z tego wszystkiego, ale Pokażesz nam go trochę? oczywiście. No to chodźmy, zobacz. Z czego musi się składać tramwaj, żeby był tramwajem? Skomplikowane pytanie. Tramwaj musi się przede wszystkim składać z dwóch podstawowych rzeczy, czyli pudła i podwozia. Okej. Są różne podwozia, czy zawsze są takie same? Nie, zupełnie różne w zależności od konstrukcji wagonu, od tego, jak to sobie producent, konstruktor przewidział. Stare wagony w większości były tak jak Paulek, dwuosiowe. Miały dwie osie, na sztywno zabudowane w podwoziu. Wszyscy, którzy mieszkali w miastach o godzinie 4 rano, bardzo kochali te wagony. Na wsi był kogut, myśmy mieli tramwaje. No i pudło, czyli ta część, w której mieści się większość aparatury, w której wreszcie mieszczą się pasażerowie stanowiska motorniczego i na samej górze zasadniczy element, czyli pantograf, w którym pobieramy prąd z sieci górnej. Ile osób się mieściło w tym wagonie? Producent twierdzi, że 16 siedzących i 67 osób stojących, czyli razem 83. Ja podbijam 95 plus rower, to osobiście, a doświadczenia mówią, że grubo ponad 100. Generalnie za czasów, kiedy te wagony jeździły powszechnie, to na przykład taki stopień wyjściowy mieścił 8 osób. Czy generalnie chodziło o to, żeby się jedną ręką za coś złapać, jedną nogą za coś oprzeć i jedziemy. Drzwi nikt nie zamykał, bo po co? Byle do przodu. Byle do przodu, dokładnie tak. A zdarzały się wypadki, że ktoś, kto się trzymał, że wypadł nagle, czy po prostu z tego tak wyskakiwał, że to była taka prędkość, że było to na tyle bezpieczne, że... Legenda głosi, że podobno był tydzień bez wypadku. Że był. Bez.
dobrze. No generalnie wypadki Jedzie i to zdarzały się na porządku dziennym, a czy wypadki takie zgłaszane, to były oczywiście rzadszym przypadkiem. Natomiast to, że ktoś wypadł, ktoś się gdzieś puścił, ktoś przekoziołkował przez swoje plecy, bo skakał tyłem do kierunku jazdy, a nie przodem, to były rzeczy standardowe i jakoś nikt się tym za bardzo wtedy nie przejmował. Dopóki nie było ofiar, że tak powiem, w kończynach, To ani w było mieniu, to wszystko było w porządku. A płytą dzisiejszego odcinka jest dym, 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 śląskie szlagiery, platynowa edycja. Kameruje się Czesław Sławomir, a dzisiejszą śląską karuzelę gości niezwykłe miejsce, tramwaje śląskie. Jaką prędkość jest w stanie, jaką rozwijał prędkość, jaką teraz jest w stanie rozwinąć tramwaj? Generalnie tramwaje u nas wszystkie w Polsce muszą być złapane kagańcem na 70 km na godzinę, więcej nam To jest maks? To i tak bardzo szybko. Systemowo nie może być więcej. To, czy te damy radę, to nowoczesne wagony spokojnie pojechałyby dużo więcej, ale po prostu trzyma je oprogramowanie i tego nie wolno. No dobrze, ale programowo 70, a mogą do? Podejrzewam, że setka spokojnie. A wcześniej zaczynały od? A wcześniej to były wały prędkości tak konkurencyjne wobec piechura. Na przykład N-ki za dobrych czasów, czym N-ki mówię, bo to jest wagon typu N. Za dobrych czasów, jak taki wagon silnikowy ciągnął dwie doczepy, to tak sobie to rachitycznie jechało te 30 na godzinę. Okej. Jak się z górki rozpędził, to zaczynały być już pomału problemy, bo droga hamowania wzrasta stąd do nieskończoności. No a teraz jeździmy tak w granicach do 60, zależy gdzie. No dobrze, opowiedz jeszcze, co ten tramwaj ma niezwykłego, czego inne tramwaje nie Jaka jest mają? jego historia? A historia jest trochę pogmatwana, bo to był pierwszy tramwaj, który wyprodukowano w Polsce po 1945 roku. A pomysł był generalnie taki. Mieliśmy bardzo zniszczony kraj, plus jeszcze tak zwane ziemie odzyskane, przyłączone z bardzo wyeksploatowanymi tramwajami. Trzeba było na szybko coś wymyślić. I wymyślono, że wagon, który został dostarczony w latach 40. niemieckiej produkcji tak zwanej wojennej, o maksymalnie uproszczonej konstrukcji po prostu pomierzono, przerysowano, zrobiono dokumentację i bach, oto i on. Dlatego ma takie nieproporcjonalnie szerokie drzwi. Drzwi mają 1,5 metra szerokości. No właśnie, dlaczego tak szeroko? No, bo niemiecki konstruktor słusznie założył, że drzwi, które mają 1,5 metra szerokości, to tak te 80 osób, jak zawyją syreny, że jest alarm lotniczy, to wszyscy błyskawicznie uciekają z tramwaju i chowa się kto może. Okej. Tak to zostało wymyślone i tak to już po niemieckim oryginale zostało. Ale tu jest polska blokada. Nie, blokada? Tak, jak najbardziej. Poręcz w poprzek, jeszcze z poręczami przekładanymi, dodatkowymi, bo przecież kto by te drzwi zamykał i po co? No tak, no bo po co? Dokładnie. No to zobaczmy. Tak. I on faktycznie nic się nie zmienił od tego czasu, jak Ach, został stworzony. nie, no zmian było bardzo dużo wbrew pozorom. Zmian było, słuchajcie, bardzo dużo. Ale były to w większości rzeczy, które po prostu wynikały z tego, że ten wagon przez 75 lat on cały czas jeździ. To nie jest zabytek, to nie jest wagon zabytkowy, który gdzieś tam został odstawiony, a potem wyciągnięty z krzaków i odbudowany. On przez te 75 lat jest non-stop w ruchu. Więc wiadomo, że na przykład ławki nie są drewnem elegancko malowanym, lakierowanym bezbarwnie, tylko już standardowa, najbardziej polska z polskich farb orzech jasny. Okej. Wiadomo, że przede wszystkim zwiększył się komfort pasażerów. Mamy teraz pełne ogrzewanie. N-ki na przykład pierwotnie grzały tylko przy hamowaniu. Więc jak na dworze było stabilne minus 20, to w tramwaju średnio napełnione było minus 15, w bardzo napełnionym minus 10, bo się wszyscy grzali od siebie nawzajem. Okej. No, A jak było gorąco, to było gorąco.
końca. No a to o dziwo nie. Dlatego, że pootwierane drzwi były... Pierwotnie były pootwierane drzwi, były otwierane okna, wywieczniki w dachu. Latem to klimatyzacja bez zarzutu. Szkoda tylko, że na postoju nie działa, no ale nie można mieć wszystkiego. Linka do hamowania działa. Nie, to nie było do hamowania, to jest alarm. sygnał porozumiewawczy. Kiedyś w tramwajach byli konduktorzy. Okej. Konduktor miał bardzo istotną funkcję i to nie tylko dlatego, że sprzedawał bilety. To akurat powiedzmy sobie było najmniej istotną z punktu widzenia wszystkiego, ale przede wszystkim dbał o to, że to były oczy motorniczego. Motorniczy nie miał lusterka w środku, kiedyś nie miał nawet lusterek na zewnątrz, to już jest inna historia. Ale jak jechały 3 wagony, no to skąd ten jedny motorowy wiedział, co się w trzecim wagonie dzieje? No tak. Więc dopiero jak konduktor trzeciego wagonu, tej drugiej doczepki, podał sygnał do odjazdu, to ten sygnał powtarzał konduktor drugiej doczepki. I w tym momencie konduktor pierwszego wagonu dopiero tym dzwonkiem tu wewnętrznym oddawał sygnał do motorniczego. Jaki to był sygnał? To był pojedynczy sygnał dzwonkiem, o taki. W przystankach na żądanie trzeba było zadzwonić 2 razy, Okej. a taki sygnał generalnie skutkował zbiórką pasażerów na podłodze, bo to był sygnał do hamowania awaryjnego. Okej. Każdy wagon miał swojego konduktora. Tak. Każdy wagon miał konduktora i dlatego też myśmy się śmiali, że mieliśmy oczy, że tak powiem, więcej par niż okulary i wszystko inne. Tak, to była zupełnie inna technika jazdy, zupełnie inne warunki pracy przede wszystkim, no tak jak mówię, a zimy też były wtedy takie, jakie były. Tu nawet szyby nie były dogrzewane pierwotnie elektrycznie. Motorniczy dostawał zimą taki malutki woreczek z solą. Jak se solą wytrzesz te szyby, to ci już nie będą zamarzały. A powiedz, czy takim wagonem można sterować i z przodu i z tyłu? Można z przodu albo z tyłu, naraz nie polecam. Jasne, ale... MK potrafi zrobić screenshota. Huk i gwizd jest taki, że odechciewa się wszelkich błędów przy zmianie kabiny od razu. Czy do dzisiaj też tak jest, że można i w tę stronę jechać, i w tę stronę jechać? Tak. On jest codziennie codziennie. On jest cały weekend wykorzystywany w ruchu regularnym na linii 38 w Bytomiu, po prostu ona się ślepo kończy. Okej. A pod koniec kursu Musi mieć. zabieram torbę, idę na drugą stronę i jadę z powrotem. Rozumiem. A wy ludzie wolą jeździć takimi, no, jakby nie patrzeć, trochę zabytkowymi tramwajami, czy tam współczesnymi? Zdania są mocno podzielone. Zależy kogo zapytać. Wiadomo, że wielu ludziom się marzy komfort i nowoczesność na co dzień. No ale to jest komfortowo. No ale trzeba jeszcze się wspiąć. No tak. Trzeba to się jeszcze wspiąć i tu nie ma klimatyzacji i poza tym potrafi być trochę głośno. Ale jest urok niesamowity, klimat. Tak, to jest zdecydowanie to. Ale to chcesz powiedzieć, że ten tramwaj normalnie jeździ? Tak. Czy Normalnie jeździ z naprawdę? pasażerami. Tak, w Ja myślałem, że od święta. w soboty i w niedzielę na linii 38 w Bytomiu. Pięknie. No. A jeśli Paulek za nie może, to jego 2 lata młodsza siostra Hilka jest zawsze w gotowości, więc mamy w ten sposób zapewnioną cały Ja czas bym ciągłość. chciała wiedzieć, czy każdy tramwaj ma imię? Nie. Nie każdy tramwaj, te nowe tramwaje w większości mają już jedno imię przypisane do całego typu. Natomiast te nasze wagony tak jakoś wyszło, że odziedziczyły po swoich, można powiedzieć, miejscowych zajezdniowych patronach imionami. Z Państwem widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.